Viplala lood, teine peatükk. Kivist luuletaja. Nüüd olgu sellel lõpp, müristas härra Blom. Mul on sellest villand, vaadake ometi. Jäätis, jäätis vahukoorega. Selle hea pajaprae asemel, mis äsja laual seisis. Nelladellal ja Johannesel oli kohmetu ilme näol. Et meil Viplala majas on, sellest on isegi küllalt, kärkis härra Blom. Aga olgu tinistamisel lõpp. Jah. Seal nad nüüd istusid. Nelladella oli hautanud pajaprae sibulatega. Aga kui nad kõik laua äärde asusid, oli Johannes öelnud, ma ei taha pajapraadi, ma tahaksin hoopis jäätist. Ning siis oli üleannetu Viplala muutnud pajaprae kausitäieks vaniljijäätiseks. Nüüd polnudki muud süüa peale jäätise. Laste meelest oli see põrutavalt vahva, kuid isa oli päev otsa oma raamatukollal kõva tööd teinud. Tal oli kõht tühi. Tema tahtis head toitvat sööki, mitte paljast jäätist. Tee see kohe jälle pajapraeks, keskis härra Blom. Ja kähku! Viplala istus nagu ikka söögi ajal oma nukutooliga laual. Nüüd liigutas ta kärmist ja närvilikult käsi suure jäätise kausi kohal. Jäätis läks roheliseks. Jäätis läks kuumaks. Ta hakkas aurama. Kõik vaatasid ja tõmbasid ninaga lõhna. Laual oli lill kapsas. On see pajapraad? Hüüdis härra Blom. Ei. Lill kapsas, vastas Viplala. Ta läks ise endast lill kapsaks. Saate aru, ma ei oska veel kuigi hästi tinistada. Vahel läheb hoopis teisiti, kui mina tahan. Tegi härra Blom. Hüva, eks sööme siis lill kapsast. Ikka parem kui jäätis. Aga ma ütlesin sulle juba kord, nüüdsest peale olgu selle tinistamisega lõpp. Sa võid siia elama jääda, Viplala. Me hoolitseme sinu eest hästi. Aga palun, ei mingeid võluvigureid enam. Ma tahan kindlalt teada, millega mul parajasti tegemist on. Kui igaüks tinistama hakkab, ei tea enam keegi, mis ta loodata on. Said aru? Viplalal oli üsna süüdlaslik ilme näol. Talle anti ka natuke lillkapsast ning nad sõid vaikides. Maitsev jäätis oli läinud. Korraga avanes uks ning lävel seisis naabrimees. Ta nimi oli Artur Hollitee ja ta oli luuletaja. Tere, lausus luuletaja kurvalt. Tere, Artur, vastas härra Blom. Kas võtad kasu teie lillkapsast? Oh, meeleldi, sõnas Artur Hollitee. Tal oli alati nälg, sest ta oli ju luuletaja. Ta oli kirjutanud 147 värsiraamatut, kuid keegi ei tahtnud neid iialgi lugeda. Keegi ei ostnud tema teoseid. Seepärast oligi ta vaene ja näljane. Istuge, härra Hollitee, palus Nelladella. Ma toon teile kohe taldriku. Artur Hollitee istus. Hee! Tegi ta äkitselt. Mis see on? Ta jõllitas Viplala poole ja tõmbus tagasi. See seal! Mis see on? See on Viplala, kostis Johannes. Viplala, see siin on härra Artur Hollitee, suur luuletaja. Nelladella ulatas luuletajale taldriku. Mees jäi liikumatult istuma, taldrik põlvedel ja põrnitses Viplalat. Üks ehtne päkapikk, kogeles ta. Ma pole mingi päkapikk, väitis Viplala. Ma olen... Sa oled päkapikk. Eluaeg olen ma tahtnud näha ehtsat päkapikku. Ma olen ühte ainsat päkapikku endale tahtnud. Ma võtan su koju kaasa. Panen sa oma kirjutuslaua laekasse. Sa oled minu päkapikk, ta sirutas käe välja. Ei, karjus Viplala. Ei, ma ei taha. Ma võtan su kaasa, alustas luuletaja, ent korraga tartus ta käsi paigale. Ka tema naeratus tartus. Tema silmadki tartusid. Nõnda ta istus oma toolil, taldrik ühes käes ja teine käsi välja sirutatud. Ta oli kivinenud. Nüüd oli ta kivist luuletaja. Oi, Viplala, lausus Johannes. Kallis Viplala, ütles Nelladella. Kas jälle? Mis see siis on? Hüüdis härra Blom. Kas sa pagana pihta? Ja me ju leppisi ometi nüüd sama kokku, et tinistamisel on lõpp. Mis? Kuidas sa julgesid? Ta tahtis mind kaasa viia, vastas Viplala. Ta on kuri inimene, ma tinistasin ta ära. Ta ei ole üldsegi kuri inimene, väitis Nelladella. Ta on väga hea ja armas inimene. Ta on luuletaja, Viplala. Sa pead ta tagasi tinistama. Ega tal see muidugi ei õnnestu, tähendas härra Blom nördinult. Sa ei oska kindlasti teda enam tagasi tinistada. Mis? Ma katsun, vastas Viplala.
ning ta katsuski. Ta vehkis jälle üsna salapärasel kombel kätega, aga sellest ei tulnud midagi välja. Nõnda siis istus kivist luuletaja lillkapsa juures ning ta näol püsis kummaline kivine naeratus. Siin me nüüd istume. Kivist Artur Holliteega, lausus härra Blom. Mis me nüüd peale hakkame? Sööme õige edasi, arvas Nelladella. Küll tal see natukese aja pärast jälle korda läheb. Vaikides sõid need lillkapsast. Kogu lõunasöögi ajal püüdis Viplale luuletajat jälle elusaks muuta. Aga mis ta ka tegi, ükski asi ei aidanud. Mees jäigi kivistunuks. Pärast sööki ütles härra Blom. Tõstame ta õige nurka, muidu jääb ta meil ette. Nad tirisid parajasti kolmekesi vaest kivistunud luuletaja toanurka, kui uks lahti läks ja Preili Hollide sisse astus. See oli luuletaja õde, kes elas kõrval majas. Kas Artur on siin, küsis ta. Siis silmas ta kivikuju ja kiljatas. Mis see on? Kas ta on siis? Mis siin sünnib? Hüüdis ta hirmunult. Kallis Emilia, ütles härra Blom. Küll kõik jälle korda läheb. Ära muretse. Kõik läheb otse kohe korda. Aga ta on... See on ju kuju! Hüüdis Emilia Hollide. Jah, vastasid Nelladella ja Johannes. Ta on kiviks muutunud. Kuidas see juhtus? Küsis Emilia ärritatult. Tjoh, näed sa... No ei tea seda, ütles härra Blom. Ta oli Viplale kärmelt taskusse pistnud, sest ta polnud mingit tahtmist kogu lugu Emiliale jutustama hakata. Pealegi oli tema arvates parem, kui Emilia päkapikust üldse midagi ei tea. Tema ei saaks sellest nii kui nii aru. Ma arvan, et see tuleb tal näljast, sõnas härra Blom. Sa ei annud talle küllalt süüa, Emilia. Sellest võib kiviks muutuda. Sellest? Oh, nuuksetas Emilia. Jaa, me nälgeme küll. Me oleme mõlemad kui piitsavarred. Kas arvad, et tõepoolest, et ta sellest kiviks muutus? Näljast on see võimalik. Kahtlemata, kinnitas härra Blom. Olen sellest surm kindel. Ja mis ma peaksin temaga nüüd peale hakkama, küsis Emilia. Lasta seisab pealegi siin samas, arvas härra Blom. Ega ta meil ees ei ole. Lasta seisab või õigemini lasta istub, sest ta ju istub. Ei, lausus Emilia otsustavalt. Ma võtan ta kaasa. Panen ta esikusse. Kas sa ikka kindlasti tahad ta kaasa viia? Jah, päris kindlasti. Ning ta katsus oma kivist venda kergitada, kuid see oli liiga raske. Pealegi oli ta kinni tooli küljes, mis samuti oli kivistunud. Viplala, ära nõnda rabista, pommises härra Blom oma tasku poole. Mis te ütlesite? Küsis Emilia. Oh, ei midagi. Aga kui te tahate ta koju viia, siis me aitame teid. Nelladella, Johannes, tulge siia. Paneme käed külge. Neljakesi haarasid nad luuletajast kinni ning viisid ta välisukse juurde. Sealt ei tahtnud koju esialgu läbi mahtuda. Tuli tublisti pusida, kuid lõpuks seisid nad siiski tänaval. Nii, nüüd pidi edasi liikuma. Aga küll oli Artur Hollide nüüd kivisest peast raske. Neil oli tarvistada üksnes kõrval majani kanda, kuid seegi tee osutus liialt pikaks. Nii siis panid nad ta keset tänavat maha, et pisut puhata. Näe, mis see siis on? Kas kuju või? Küsis korraga üks hääl. Nad vaatasid üles. See oli linnapea ise oma lõunasel jalutuskäigul. Kas see on üks kuju? Kordas linnapea. Ja mina ei tea sellest midagi. Hüva, hüva. Ma näen, et see on meie luuletaja Artur Hollide. Milline kunsti teos? Sarnasus on osa hämmastav. Kes on selle kuju autor? Keegi väljast poolt, vastas härra Blom. See on ju Artur ise, alustas Emilia, kuid Nelladella ja Johannes võtsid tal sõnad suust ning alustasid ägedalt juttu. Ilus kuju, eks ole, rääkisid nad. Ja me oleme temast ka täiesti vaimustatud. See peab seisma siin platsi peal, ütles linnave. Vaadake, eks peab ta ju siin seisma või mis teie arvate. Ja mina tulen teda avama. Linnapea hakkas muhelema. Ta oli nimelt püsti hull ausambaid avama. Polnud midagi, mis talle rohkem oleks meeldinud. Tooge otse kohe üks lina, käsutas ta Emiliat. Üks suur voodilina. Jahmunud Emilia tegi nagu kästud ja tõi kodust nõutud lina. Nõnda, ütles linnapea. Vaadake, me paneme kuju siia. Kas te aitaksite natuke? Härra Blom tiris ähkides koos lastega kuju kätte näidatud kohale.
ja nüüd lina ümber, keskis linnapea. Ma lasen otse kohe levitada teadet, et täna õhtul avatakse siin meie kuulsa kaaslinnlase ja luuletaja härra Artur Hollide kuju. Kell puudus 6:55. Terve plats oli inimesi täis. Nad vestlesid oma vahel kiiresti ja erutatult. Mis sa ütlesid, kelle ausammas see on, küsis keegi mees. Luuletaja Artur Hollide oma. Pole temast midagi kuulnud, tähendas mees. Oh, ta on kuulus luuletaja. Väga kuulus. Kas sa pole kunagi ta luuletusi lugenud? Seda pead sa küll tegema. Suurepärased. Artur Hollide, sosistasid inimesed. Lõpuks ometi Artur Hollide kuulsa luuletaja kuju. Rahva seas seisis ka härra Blom oma lastega. Viplala istus tal taskus. Ära rabele, Viplala, istu rahulikult. Siis saabus linnapea. Ta ronis pisikesele platformile, mille puussepad pärast lõunat kokku olid klopsinud. Kõik jäid vait. Kaaslinnlased, alustas linnapea pidulikult. Täna on meil suur päev. Me oleme kogunenud avama meie suure luuletaja Artur Hollide ausammast. Lõpuks on see tund tulnud. Kahtlemata on igaühel teist suure luuletaja värsi kogu öölaua peal. Kahtlemata loete te iga päev tema luuletusi. Inimesed platsil tammusid jalalt jalale ning pomisesid. Jah. Ma võtan nüüd lina maha, ütles linnapea. Ainse tõmbega eemaldas ta kujult lina. Ning seal istuski Artur Hollide, taldrik peos ja käsi välja sirutatud. Kaaslinnlased, mu daamid ja härrad, ütles linnapea. Te näete seda tühja taldrikut. See sümboliseerib luuletaja olukorda kuni tänapäevani. Tühi taldrik, nälg, vaesus, unustus. Mõned daamid publiku hulgas puhkesid nutma. Preili Emilia Hollide nuuksus valjusti. Hurraa! Hurraa! Karjusid inimesed. Oivaline, milline vapustav skulptuur! Ainult ta pole päriselt sarnane, tähendas keegi vana härra. Ma tunnen teda väga hästi, ma elan siin samas nurga peal. Ta pole kuigi sarnane. Nina pole hästi tabatud. Artur Hollidel on hoopis pikem nina. Aga muide, kus on õieti Artur Hollide ise? Kallis Preili, kus teie vend on? Küsis vana härra Emilia käest. Ta on reisil, kogeles Emilia Hollide. Viplala rabeles nüüd härra Blomi taskus üsna ägedalt. Mis sul on? Sosistas härra Blom ja kummardas pea alla poole, et kuulda, mis Viplala öelda tahab. Ma usun, et suudan ta nüüd tagasi tinistada, ütles Viplala. Ära seda tee, sõnas härra Blom. On parem, et ta jääb veel natukeseks ajaks kivi kujuks. Jäta ta praegu nii samuti. Pidulik sündmus oli lõppenud. Kõik läksid laiali. Ka härra Blom, kus laste ja viplalaga suundus koju. Kui nad raamatukauplusest möödusid, ütles Johannes. Vaadake, milline trügimine! Raamatukaupluse ees tungles vähemalt 100 inimest. Nad ostavad Artur Hollide luuletusi, pomises härra Blom. Nüüd on ta korraga tõeliselt kuulus. Iga ühel on häbi, sest keegi pole kunagi tema raamatuid lugenud. Vaadake, inimesed tulevad välja, tema luuletus kogud käes. Nii see oligi. Nädal otsa ründasid inimesed raamatukauplusi, et osta Hollide luuletusi. Vaataknad olid täis tema raamatuid, peeti loenguid luuleta Artur Hollideest, isegi raadios räägiti Artur Hollideest. Ajakirjanikud tulid kõigist toimetustest luuletaja majja ning pärisid Preili Emilia Hollide käest. Kus on teie vend? Reisil, vastas Emilia otsustavalt. Aga kus siis ometi? Pärisid ajakirjanikud. Me tahaksime temalt intervjuud saada, me tahaksime teda pildistada, ta peab ka televisiooni tulema. Mul on kahju, vastas Preili Hollide. Teda pole kodus. Siis pildistasid ajakirjanikud teda ennast. Nad panid ajalehed täis Artur Hollide noorepõlve fotosid ja olid sellega üsna rahul. Mõne päeva pärast tuli Emilia Hollide jälle plommide juurde. Nelladella pistis Viplala kähkusahtlisse. Nii, Emilia, ütles härra Plomm. Kuidas sul siis nüüd läheb? Minu arvates on see hirmus, nuuksus Emilia Hollide. Mu vaene vend on saanud kivikujuks ja seisab platsi peal. Ta ei tunne midagi, ta on kivist, lohutas teda härra Blom. Jah, aga ma tunnen temast nii väga puudust, väitis Emilia. Kas ei saa sinna midagi parata? Ta kivistus ju näljast ja ma mõtlen päevast päeva, kuidas seda oleks näinud, siis poleks nõnda küll juhtunud.
Mida ta oleks nägema pidanud? Oma raamatutes suurt läbimüüki. Kõigist tema luuletuskogudest on ilmunud uus trükid. Ma saan nii palju raha. Võin nüüd täpselt nii palju süüa osta, kui see tahan. Aga mis on sellest temal? Ei midagi. Ta on ju kivist. Küllab ta varsti jälle elustub, ütles Nella Della, kes hakkas Preili Hollidele kõvasti kaasa tundma. Küll te näete, et ta jälle elustub. Kuidas nii? Miks sa seda arvad? Küsis Emilia. Ah, ma lihtsalt mõtlesin nõnda, kustis Nella Della häbelikult. Võibolla peaksid õhtuti talle midagi taldrikule panema, arvas härra Blom. Mina sinu asemel paneksin õhtuti ta taldriku peale koera putru või herneid. Miks herneid? Küsis Emilia. Ah, kas herneid või karbonaadi juurviljaga? Ma lihtsalt arvan, et äkki see aitab. Päeval ei maksa seda teha, siis võidakse toit ära võtta. Aga tee seda vastu ööd. Hästi, ma teen seda, ütles Preili Hollide ja läks uhates minema. Viplala toodi sahtlist välja ning ta ütles. Kas ma peaksin katsuma ta tagasi tinistada? Nüüd sama. Jah, ütles Nella Della. Ja muidugi, ütles Johannes. Ei, väitis härra Blom. Teate lapsed, palju parem on jätta ta veel paariks nädalaks nõnda. Praegu on ta inimeste silmal, tema pilte trükkivad ajalehed. Iga päevaga muudub ta kuulsamaks ja rikkamaks. See on küll piinav tema õele, aga kui ta kord ellu ärkab, on rõõm seda suurem. See on tõsi, tähendas Nella Della.